Allin puncha yachachikuna, ñuka sutiy José Luis Huancajiwaña, kay imasmarikuna. Yanaparin kay yachayninkuta ruwarinankupaj kay imasmarista allinmanta pojllarispa qotucharukispa ruwarispa tukuy imanta kay imasmarista. Yachasqankumanjina kay uj herramientanisqa sumaj parlarinankupaj kay qhishwa qalluta kay yanaparin sumajta rojsirinankupaj tukuy imanchus kay ayllu kawsaypi. Jinamanta wawakunaman yacharichinapaj kay qhipa wawasman mana qonqanankupaj ñanpajman apanankupaj ruwarispa panqasta yanaparinanpaj yachayninta paykuna ruwarinankupaj qhawarisqankumanjina imaychus karin kay ayllupi. Kay investigación maskarispa llajtachin kay yuyaykuna kay ayllumanta qhishwa qallupi chanta kay proceso educativo kawsarispa tukuy llankaykunasta rijsinapaj unay yachaykunasninta wawakunapaj yanaparinmankaj kay identidad cultural kay ayllu kawsaymanta maypichus wakichin uj educación interculturalnisqata.